Чаас өрүү боларын курдук бу чааска биһиги радиобыт аһаҕас эфирэ күөх экраҥҥа бу эфиргэ холбонор. Онон истээччилэрбитин уонна көрөөччүлэрбитин кэлэн иһэ Ийэ күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Бүгүҥҥү биэриини режиссердар Юрий Чкуров, Михаил Эверстов уонна Альбина Тарабукина ыытабыт. Кэлин иһэр бырааһынньыкка бүгүн биһиги студиябытыгар иккис биһиги түһүмэхпитигэр Бүлүү улууһун Баппаҕай нэһилиэгин герой ийэлэрэ кэлэн ыалдьыттыахтара. Саха сиригэр Бүлүү улууһун Баппаҕай нэһилиэгэ рекорд кинигэтигэр киирэн турар, тоҕо диэтэххэ манна 18 герой ийэ. Этэргэ диэри Саха сиригэр элбэх чулуу биллиилээх дьону төрөтөн, иитэн, үөрэтэн таһаарбыта. Оттон бүгүн биһиги бастакы түһүмэхпит ыалдьыта Екатерина Ивановна Корнилова. Үтүө күнүнэн, Екатерина Ивановна. Үтүө күнүнэн, Альбина, телевизоры көрөөччүлэр, радионы истээччилэр. Эн бэйэҥ герой ийэм Федора Спиридоновна Николаева кыыһа буолаҕын. Анну. Герой ийэ кыыһа буолар биллэн турар чиэс, бочуот, ону ааһан эн өссө история билимин доктораҕын. Кандидат. Кандидатаҕын ол аата араһа сотору доктор буолуоххун сөп быһылаах. Катерина Ивановна, дьэ бу герой ийэлэр тустарынан эн бэйэҥ даҕаны интэриэһиргээн куруук бэчээккэ итиэннэ прессаҕа ийэлэр тустарынан бэйэҥ бу нэһилиэгиҥ ийэлэрин тустарынан кэпсиигин, элбэх киһи билэр дьүүлүгэр таһараҕын. Кэпсии түсэрэ дьэ арааһа рекорд кинигэтигэр Эн нэһилиэгиҥ ийэлэрэ киирбит буолуохтаахтар. Оннук аха мин Николаев Николаевтар диэн бу Баппаҕайга элбэх оҕолоох холобур Дьөгүөккэ диэн Ленин орденнаах эһэлээх этибит. Кини аатынан уулуссаҕа билигин бары түөлбэлээн олороллор. Сквердээхпит, ийэҕэ аналлаах Баппаҕайга сквер аһыллыбыта. Ол мин ийэм Николаева Федора Спиридоновна герой аҕабынаан Николаев Иван Егоровичтыын уон оҕону төрөтөн, иитэн, үлэһит, үөрэхтээх уонна икки наука кандидаттара барбыт бу дьиэ кэргэммитигэр. Бүтүн мин да суруйабын уонна уопсайынан республикаҕа даҕаны, улууска даҕаны, нэһилиэк таһымыгар даҕаны Бу сыллар тухары элбэх таһаарыылар таҕыстылар. Биһиги бу Баппаҕаайы нэһилиэгэр 17 герой иэнинэн биһиги ааҕабыт. Ити итилэр тустарынан бу аан бастаан 2003 сыллаахха ити книга рекордов Якутии диэҥҥэ киирэн турар. Баппаҕаайы саамай элбэх герой иэлээх диэн биһиги бу Валерий Кузьмич этэринэн Кириллин эмиэ элбэх оҕолоох ийэ учууталлар династияларын төрүттээбит бу Кириллиннэр дьиэ кэргэттэрин представителэ Валерий Кузьмич ытыктанар учууталбыт этэринэн бу маннык уникальнай көстүү явление арааһа союзка даҕаны итинник биир нэһилиэктэн 17 герой диэн холобур сэдэх көстүү буолуо дии саныыбыт. Бу туохха 2008-ка нэһилиэкпитигэр герой ийэлэр ийэлэри чиэстээһин буолбута. Онно буоллаҕына маннык туох альбом таһааттарбыппыт. Кимнээх ол аҕана нэһилиэк главата уонна ким герой ийэ кыыһа Римма Николаевна Николаева уонна ол хаҕанна глава ким этэй Семеновна аха буоланнар таһааттарбыттара Папаай герой герой ийэлэрэ диэн манна дьэ туох баар герой ийэлэр барыта оҕолоругун киирбиттэрэ аха уонна ити Бүлүү куоратыгар аан бастакыннан бу республикабытыгар ийэҕэ сүгүрүйэр, ийэни чиэстиир улахан сквер аһыллыбыта. Онно бу Баппаҕаайы герой ийэлэрэ бары ааттара көмүс букваннан суруллубута. Бу сквери буоллаҕына бюджеты таарыйбакка туох норуот күүһүнэн норуот бэйэтин күүһүнэн Ол хаҕана Бапаҕаайтан төрүттээх Тихонова Венера Федоровна баһылык социальнай вопростарга солбуйааччыта этэ. Онон кини быһаччы кыттыһан, тэрийэн бу Бүлүү куоратыгар улахан сквер герой ийэлэргэ аналлаах тутуллубута. Онтон ол кэнниттэн манна Дьокуускайга ити ийэ скверэ арылыннаҕа дии. Онон эһиги холобура бастакы курдук буолан тахсаҕыт. Билигин мин дьэ бу көрөөччүлэргэ уонна истээччилэргэ дьүүллээммин билиһиннэриэхпин баҕарабын. Быйыл хаас Бүлүү улууһун Баппаҕайы нэһилиэгэр командировкаҕа бара сылдьан чахчы даҕаны бу герой ийэлэр, ураты ийэлэр буолалларын сөҕөн-махтайан кэпсэтэн кэлбитим. Оттон бүгүн бу биһиги студиябытыгар кэлэн кэпсии олорор история наукатын кандидата Екатерина Ивановна Корнилова бу билигин мин тутан олорор герой ийэм Федора Спиридоновна Николаева кыыһа буолар. Бу хаас командировкаҕа бара сылдьан бу Федора Спиридоновналыын көрсөн, кини минньигэс алаадьытын, үүттээх чэйин иһэн, анаан бу курдук биириибинэн аудиодиска оҥотторон турабын. Катерина Ивановна бүгүн эһиги дьиэ кэргэттигэр анаан бу дисканы уонна ийэҕэр анаан биһиги айар бөлөхпүт бэлэх уунуоҕа. Интириэһинэйэ баар бу Николаевтар дьиэ кэргэн. Кинилэр эһэлэрэ оччолорго сэбиэскэй кэмҥэ уордьаннаах бастакы Ленин уордьаннаах биллиилээх булчут этэ. Оттон кини үс уола, кини үс уола үһүөн герой ийэлэр кэргэттэрэ буолаллар. Булбат да Катерина? Оннуга. Биир дьиэ кэргэнтэн, биир бу ыалтан үс уолаттара бары этэргэ диэри дьоһуннаах аҕа буолан кинилэр уонтан элбэх оҕоломмуттара уонна герой ийэлэр киэҥ кэккэлэрин хаҥаппыттара. Катерина оттон дьэ кылгастык бу бэйэҥ дьиэ кэргэниҥ туһунан кэпсиир эбит буоллахха, эһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр туох үтүө үгэс баарый? Уонна ити уордьаннаах булчуттары санаан ахтаан астахха? Дьэ бу уордьаннаах булчуттары ахтан астахха маны туохха телевизорга Бэҕэр туттаххына көстүөҕэ. Бу манан көстөр. Маннык да. Бу абаҕабыт ой бу маннык көрдөрүөххэ бу Дьөгүөккэ диэн бу Ленин уордьаннаах Бүлүү улууһугар бастакыннан булка Ленин уордьанын ылбыт эһэбит олорор. Егор Егорович Николаев диэн онно кини аатынан уулусса баар Илбэҥэҕэ уонна сквер эмиэ арыйбыппыт. Уонна быйыл сэттис сылын Буччук күрэҕэ диэн кини аатыгар ыыттыбыт. Онон биһи улахан дьиэ кэргэн бары кыттыһан итинник бэйэбит нэһилиэкпитигэр улуус ыккардынааҕы күрэхтэһиини ыытабыт. Аха, ну как бы благотворительность курдук буоллаҕа дии. Бу буоллаҕына кини улахан уола Николаев Николай Егорович олорор. Уон оҕолоох, кэргэнэ Евдокия Николаевна манна баар куоракка. Биһиги биирибитигэр кэлиэҕэ. Евдокия Игнатьевна? Игнатьевна. Бу кини буоллаҕына кэргэнэ Евдокия Николаевна диэн үлэрин тухары улахан туохха торговляҕа үлэлээбиттэрэ. Торговля ветераннара Николай Егорович сэрии кыттыылааҕа Японияҕа сэриигэ сылдьыбыта. Онтон бу биһиги аҕабыт Николаев Иван Егорович эмиэ сүүрбэһис үйэ чулуу буччута буолбут Кыһыл Знамя орденнаах мин аҕам. Уонна Спиридон Егорович Николаев диэн эмиэ уон оҕолоох бу Дьөгүөккэ уола кэргэнэ Анна Капитоновна Николаева диэн Бүлүү куоратыгар олорор билигин. Эмиэ герой ийэ дуу? Эмиэ герой ийэ. Үс герой ийэ. Бу үс герой ийэ хас таһыллааҕыта манна били Женщины России маннааҕы председателэ Прасковья Борисова музей музей экспозиционнай зал аспыта. Онно бу үһүөн кэргэттэрэ кэлэннэр кыһыл лентаны быһыспыттара. Инникинэн историяҕа киирбиттэрэ уонна бу Николаев Афанасий Егорович эмиэ кыра уоллара эмиэ улахан бөрөһүт булчут. Кини эмиэ элбэх оҕолоох. Вот ити бу итинник. Оччоҕуна Екатерина Ивановна эн бу Дьөгүөркэ булчут иккис уолун кыыһа буолар буоллаҕын дии. Уйбаан Николаев кыыһа буолаҕын. Эһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр туох үтүө үгэс баар этэй? Букаттан ити аҕаҥ булдун барытын сүлэн, таҥастаан, оттон сууйан-хотон тириилээччи ийэҥ барахсан буоллаҕа дии. Оннук. Ол тыыҥҥа иитиллэн таҕыстаххыт. Ол биллэн турар, ол тыыҥҥа холобур бука бары үлэһит буоланнар, онон били холобурданан аны туран биһи оскуолаҕа киирэрбитигэр били пионерскай организациябыт эһэбит Дьөгүөккэ аатынан этэ. Инньэ гынан буоллаҕына бары бу киэн тутта улаатаҕын. Онон буоллаҕына эһэбит аатын чиэһин түһэн биэрбэт курдук бары үчүгэйдик үөрэнэн, холобур үчүгэй көрдөрүүлээх үлэһит аны хайын аайы туохха ону нэһилиэккэ били үлэ лааҕыра тэриллэр, хин биир били тыа оҕолоро тыаҕа үлэлээн-хамнаан иитиллэр бу. Аны оскуола буоллаҕына билигин норуот учуутала Михаил Андреевич Алексеев аатынан онньокунан эмиэ холобур кини биһиги биир дойдулаахпыт диэн эмиэ киэн туттан улаатабын. Аны бу герой ийэлэр холобур биһиги да ийэлэрбит буолбатар иһин биир тыа дьоно бары буччуттар. Инньэ гынаннар буоллаҕына бу элбэх оҕолоох ийэлэр туох баар били государствоҕа туттарыллар түүлээҕи бэйэлэрэ тутан-хабан, таҥастаан, куурдан, хатаран барытын холобур бааркынан сөбүгэр бааркынан иһэллэр. Холобур оҕолор оскуолаҕа тэриллиилэрэ, оҕолор биир-биир аналанар үлэлэрэ эмиэ били аттарыллан күннээҕи үлэ холобур олох-дьаһах күннээҕи олох-дьаһах бу орун оннугар түһэн иһиитин барытын холобур ийэ ситиһэр буоллаҕа дии. Биллэн турар. Билигин оттон эн Дьокуускайга да олордоргун нэһилиэккэр олус элбэх тайыныгын, сотору-сотору бука ийэҕин көрсө. Итиннэ дьэ Баппаҕаайыга Илбэҥэҕэ тиийэр буолуохтааххын. Тиийэ мин олох баар бириэмэ баар буоллар эрэ билигин суол үчүгэй буолла түөрт чааһынан иҥин сылдьаллар инньэ гынаммын даже бу өрөбүллэргэ иҥин барахсан кэлэн иһэбин. Ийэҥ дьонно кэтэһэн олороор алаадьылыыр дуу? Кэтэһэн хасыр итийдэхпинэ алаадьылаабыт буолар. Уонна хайаан да туран кэлэр олох. Хороҕор буоллаҕына били хойутаан эрдэ ыһытар кини хороҕор хойутаан холобур түүннэтэн иһин кэлбитин иһин ким ханнык баҕарар оҕото кэллэҕинэ иһиэнэ кэллэҕинэ хайаан даҕаны туран кэлэр билин кини аҕуон хэттэтин туолан аҕа аҕаһыгар сылдьар ону холобур саастаах киһи буолда буоллар холобур ис күүһэ олох күүстээх аналаах. Оннук буоллаҕа дии. Ол даҕаны иһин кини холобура бу уонтан тахса оҕону төрөтөн, көрөн-истэн киһи гыннаҕа дии. Уон интэриэһинэйэ баар, эһиги бу бииргэ төрөөбүттэр бары кэриэтэ үрдүк үөрэхтээххит. Дьэ итиннэ төрөппүт оруола улахан буоллаҕа дии. Ити кэмҥэ үөрэххэ Москваҕа баран холобур ити сир агрономиятыгар үөрэнээһин, аны ити булт хаһаайыстыбатыгар, түүлээҕи тутууга үөрэнии балаттаҕаны уустук кэмигэр эһиги оннооҕор биир кэмҥэ Иркутскайга бииргэ төрөөбүттэр хас да буолан үөрэнэн, улахан убайгыт Москваҕа үөрэммит эбит дии. Оннук Афанасий Иванович Москваҕа үтүө улахаммыт Московский институт инженеров землеустройства диэҥҥэ үөрэнэн дойдутугар кэлэн таһаарыылаах баҕайытык үлэлээбитэ. Онтон Константин Иванович кэлин Баайабе диэн СПК тэриммитэ. Билигин Дантуота үлэлии турар. Кини охотовед биолог. Ити туһунан биһиги салгыы кэпсэтиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбитигэр уонна истээччилэрбитигэр санатабыт. Бу олоҕу түстүүр үрдүк анал диэн бу хаас бара сылдьан герой Федора Спиридоновна Николаева туһунан оҥорбут биэриибитин бүгүн биһиги кини кыыһыгар Ийэ барахсаҥҥа эн биэс да биэһэн да хаастаах буол, эн киниэхэ син биир кыра оҕотун кэриэтэ сүрэҕин чопчута, таптала буолаҕын. Саха сиригэр герой ийэлэр барахсаттар дойдуну аатырдар сири, итиэннэ нэһилиэги, бүтүн улууһу Оннооҕор республиканы ааттатар дьоһун дьону бэлэхтээн таһаарбыттара. Бүлүү улууһун Баппаҕай нэһилиэгэр 18 герой ийэ төһөлөөх ыччаты көрөн-истэн улахан дьон гына таһаарбыта буолуой? Бүгүн биһиги студиябытыгар Бүлүү улууһун Баппаҕай нэһилиэгин герой ийэтэ ытыктабыллаах биһиги ытыктыыр киһибит Евдокия Игнатьевна Николаева кэлэн олорор. Дорообо! Дорообо! Эн биһикки бу хаас эн нэһилиэккэр көрсөн турабыт дии. Дьэн онно этэн тураҕын ийэ буолар диэн дьол, оҕолору үчүгэй гына киһи гына иитии бу дьол диэн. Билигин дьэ эн хайдах олоххо олоробун дии саныыгыный бука сынньалаҥ буолуо. Билигин үчүгэй олохпут. Оттон үчүгэй олоххо олоробун дии саныыбын. Кэм сынньалаҥ буоллаҕа дии, былыргы курдук буолуо да. Ээ, былыргы курдук буолбатах. Аһыал таҥас-сап дэлэй, былыр тоҥуу-хатыы, ыҥынньах кыайан үлэлээбэт киһи букатын иэдэйэр этэ. Оннук буоллаҕа дии. Эн бүгүн бу биһиэхэ кыыскын кытта кэлэн олороҕун дии. Дьэ, баһаалыста кыыскын билиһиннэр эрэ. Бу нам Һиригэр Таастаах киэҥ олорор, учууталлыыр, дириэктэрдээ дьаһайдыбыта. Онтон үчүгэйдик олорор, түөрт оҕолоох, иккиһиэннээх. Дьэ бу курдук күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит Евдокия Игнатьевна Николаева оҕолоро бары дьоһун дьон буолан үгүстэрэ билигин Баппаҕаайы нэһилиэгэр тыа хаһаайыстыбатын көрөн-истэн этэргэ диэри нэһилиэги тутан олорор дьон. Оттон бүгүн кини кыыһа биһиэхэ студияҕа кэлэн олорор Нам улууһуттан Туяра Марковна. Бүгүн дьэ бу дьоһун күн арааһа эн ийэҕин кытта студияҕа кэлэргиттэн олус долгуйбут буолуохтааххын. Булбат да? Долгуйан буолла. Дьэ ийэҥ оччолорго эһигини хайдах көрөн-истэн дьоһун дьон кына иитэн таһаарбытын билигин дьэ бэйэҥ бу хааскар кэлэн олорон хайдах туох диэн сыаналыаҥ этэй? Хайдах кэмнэр этилэрий? Хайдах туох дьон буолуҥ диэн иитэр, үөрэтэр, такайар этэй? Баһаалыста. Ото биһиги эбит туопсайынан дьоммут ийэбит аҕабыт. Аҕабыт Марк Гаврильевич, ийэбит Евдокия Игнатьевна. Биһигини үлэннэн ииппиттэрэ диэн. Оччотооҕу кэм дьоно. Оччотооҕу кэм дьоно буолла дии. Инньэ гынан биһиги үлэҕэ эриллэн, мускуллан улааппыт, иитиллибит буоламмыт оттон билигин эмиэ бэйэбит бары элбэх оҕолоохпут, сиэннэрдээхпит. Ийэҥ дьэ оччолорго бу төһө даҕаны уустук кэм буолбутун иһин эһигини хаһан даҕаны аччыктаппакка, тоҥорбокко, хатарбакка, этэргэ диэри мындыр өйүөн уонна иҥиир илитинэн күннэри-түүннэри утуйбакка буостуктаабыт кэмнэрин дьэ арааһа умнубат буолуохтааххыт. Хуох буолла ол аҕаны кичик барыта толуон, барыта били киһи ахсаанынан нуорма. Билиҥҥи курдук барыта маҕаһыыҥҥа хаччалаах буоллуҥ да ылаҕын диэн ботах буолла дибит да. Ол ол хаҕана даҕаныттан кинилэр иһин биир биһи курдук эдэр эдэр буола сылдьаннар иһин бу бачча элбэх оҕону көрөн харайан иитэн үлэҕэ үөрэттэн Оннук ээ. дьоһун дьон оҥордохторо дьэ. Дьэ. Хаама интириэнэйэ бар, мин истээччилэрбэр уонна көрөөччүлэрбэр туһаайан бэлиэтиэм этэ. Бүгүн биһиги студиябытыгар дьита герой ийэм бу Баппаҕайыттан ыраах иртэн биһиги студиябытыгар кэлэн олорор ытыктабыллаах Евдокия Игнатьевна оччолорго эдэр сылдьан кини тииҥи доҕоттор харахха табан бултуур кыраҕы харахтаах булчут сонордьут эбит. Дьэрэ, хайдах кэмнэр этэй? Оччолорго дьээн куһуоннооҕор бултаан, ураҕаһынан тиийэ, тииҥи, куобаҕы сохсолоон, аны туран ити куһуоннооҕор күөлгэ анаан кэтээн бултуур киһи эбиккин дии. Ол кэмҥиттэн кэпсии түс эрэ баһаалыста. Оттон мин кыра эрдэхпинэ аҕам бастаан ааны ытарга үөрэппит. Ээ. Кыра тууккаһааннан иккитэ иитэн биэрбитэ биир күҥҥэ. Хойуп баҕайы ол но мин һыҥынньах буоллаҕым таҥас-сап кэмчи. Ол иһин байытыып билэннэн иҥин сылдьааннаас ити от уһаабытын бу киһи үргүү буолтун кэннэ дьэ маны кустак иэҥин иттиэн хааннын иитэн биэртэ алаас сиргэ олорбуппут. Онно Иитэн биэрбитин дьэ бастаан иитэн биэрдэ бэйэтэ. Чуумпурунан иитиллэр. Ону дьэ киирдим, киирэммин дьэ үөмтээн биир элгээри уҥуор өттүгэр биир кус олорор. Онно үөмэн киирэммин дьэ биир хатыҥ турарыгар олорон бараммын ээ тирээн бараммын дьэ ыттым. Ыппытым тиэрэ таһылла түстэ өс киирбэх. Дьону сүүрэн киирэн уу кэһэн сүүрэн киирэн ыламмын таҕыстаҕым дии. Дьонуҥ дьэ үөрдүлэр буола, соһуйдулар. Аҕалаах ийэм үөрэн бөҕөлөр. Оччотугар эн бастакы куһу саас арааһа бастакыннан амсайар киһи буолуон. Аха. Ата аҕам кустаан армиятээччи. Онтон дьэ кэргэниҥ кэлин ити булка-алка эҥин сырыттаҕына ойуурга сохсоҕо эҥин арааһа бэйэҥ ыдьарыҥ буолуо оннук этэ дуу? Аһа, бэйэм ыдьааччыбын. Кинини кытта кыра эрдэхпититтэн биир алааска олорбуппут. Аҕыйах ыал буолааччы учааска аайы биирдии сирдэргэ үстүү түөртүү эрэ ыал баар буолар. Онно биир икки эрэ оҕо баар этэ мин чугаспар бүөппүт барыта кини кэргэмминээн олору кытта дьэ оонньуубут. Кэлин онтон ыал буоллахпыт дии. Онтон оннук сылдьыбыппыт, онтон отулааттахпыт кэлин. Бастаан кып-кыралар. Бүгүн дьэ биһи чахчы бу үөрүүлээх күҥҥэ ийэ күнүн иннигэр эйигин кытта көрсөрбүтүттэн. Олус долгуйабыт, үөрэбит. Бу эһиги курдук килбиэннээх ийэлэр баар буолан, биһиги дойдубут үлэҕэ-хамнаска өрүү кыайыылаах, маннык үтүөкэннээх дьоҥҥо уон уонна онтон элбэх оҕолоох герой ийэлэргэ күн сирин кэрбит дьон бары олоххо тардыһыылаах уонна ситиһиилээх буолаллар. Ол үтүө холобурун бүгүн биһиги ийэ Евдокия Игнатьевна Николаева Бүлүү улууһун Баппаҕайын нэһилиэгин герой ийэтин холобуругар истиэхпит. Евдокия Игнатьевна, өйдүүгүн саас эһиэхэ бара сылдьан итии чэйгитин иһэн, алаадьыгытын иһэн, кэпсэтэн, хас даҕаны буоламмыт дьэ көрсүһэн турабыт. Ээ, бу кимнээххэ? Бөдүөлээххэ. Аа, Федоралаахха, Федора Спирдовна Николаевалаахха. Онуоха дьэ бу биһиги анаан ол биириибитин бу курдук уордьаннаах ийэлэр диэммит оҥорон бэлиэтээтибит. Бу Audi диск оҥордубут. Бүлүү улууһун Баппаҕай нэһилиэгин уордьаннаах ийэлэрэ диэн. Ону бүгүн эйиэхэ үөрэ-көтө бу үтүө күҥҥэр туттарыахпыт. Дьэ манна эн этэн тураҕын. Бу оҕо иитиитигэр саамай улахан болҕомтону киһи бэйэтин холобура ылар диэн, үлэннэн иитии диэн уонна аҕа ийэ оруола диэн. Дьэ итиннэ тугу эбэн этэрдээххиний? Ото туох диэхпиний? Үлэннэн ииттэххит дии. Үлэннэн иитэн хэттэлээх аастан аҕабыт аҕа аҕабыт иитэр бастаан үөрэтэр такайар. Тэҥҥэ дьэ-дьэритэ дуо ойуурга Миигин батыннара сылдьан оҕом сэниэлээх бу сэттэлээх ааспыттан. Миигин оскуолаҕа киллэрбэтэҕэ ийэм буола улахан ыарыһах этэ. Ону бу оскуолаҕа киллэрбэккэ билигин ол илии да баттаммаппын даарым. Онно сылдьан оттон батыннара сылдьан дьэ ол одоҕустаҕына окко киллэрэн оп мустарааччы кытыылатааччы оҕустаҕына быыккаан хотуур оҥорон биэрэн онон маннык оҕус диэн ыйан биэрбитин оннук охсобун. Уонна оттон эһиги биир оккур оккуруэтин уһун күнү быһа охсобун. Аа, анньа буолуо да. Бэттилээх оҕо. Оттон эһигини ийэҕит хайдах иитэр этэй? Ити үлэннэн иитэр этэ диэтибит. Тиичэ сүөһүгэ аска буоллун атын дьиэ уот үлэтигэр. Түөр Марковна. Тон биһигини батыһыннара айдан көрдөрөллөр бөҕөтө буолла диэн. Киһи саха киһитэ бэйэтэ көрбөтөҕүн эрэ өйдөөбөт курдук. Ол иһин оттон ийэбит кыргыттары батыһыннараар, аҕабыт уолаттарын батыһыннараар, инньэ гынан үлэҕэ биһиги кинилэри көрөн үөрэммиппит. Бу мөҕөн этэн иҥин курдук хайдах эрэ муннукка туруоран дуу, чыпчыкайынан итинник бороболаан таһыйан биэрэрим курдук баар этэ дуу итинник иитии ньыматыгар? Ото кистээбэккэ эттэххэ кыратык дьарылларбыт, мөҕүллэрбит. Ото ол гынан бал мөҕүллэн дуу, дьарыллан дуу, куһаҕан дьон буолбуппут диэхпин барбаппын. Былыргы оттон норуот иитиитэ буолла. Норуот педагогика буолла диэбит. Ол гынан бал муннукка иҥин туруорар олох сөбүлээбэттэр этэ. Инньэ гынан биһиги муннукка вообще турбатах дьоммут. Ото кыратык бойуллубуппут, конечно. Биллэн турар. Тоҕо диэтэххэ биһи хэттэ уол, уонна түөрт кыыс. Ол хэттэ уолу олох сүүрэ сылдьар, мэниктиир оҕолору киһи хайдах буойбакка, дьайбакка иитиэн сөбүй. Оннук 11 оҕо буолла. 11 оҕо буолла. Аны туран биһи аҕабыт бииргэ төрөөбүттэрэ эмиэ бары элбэх оҕолоох ыаллар. Ону кини бииргэ төрөөбүт балта Татьяна Гаврильевна диэн бар. Уон оҕону кини хоҕотоҕун ииппитэ. Сеп кини элээр баҕайы сааһыгар кэргэнэ өлөн хаалбыта. Инньэ гынан бу эдьиийбит Таанньа барахсан уон оҕону бэйэтэ дайаарка этэ. Дайааркалаан, уон оҕотун ииттэн, үөрэттэн, вот үөрэхтээх дьон оҥорон, билигин буоллаҕына сиэн бөҕөлөөх, хос сиэн бөҕөлөөх. Ыарахан кэми аастаҕа дии. Ыарахан кэми аастан. Оттон бу былыргы дьоннор буоллахтара дии. Аттыктааһыны, таҥас аҕыйаҕын эттэринэн-хааннарынан билбит дьоннор. Оттон Екатерина Ивановна, эн эмиэ уонтан тахса оҕолоох герой ийэ кыыһаҕын, ийэҥ билигин бука эйигин күөх экранынан бапаайга көрө олороро була. Дьэ, ийэҥ хайдах эйигин үөрэтэр, такайар, туохха эмит үөрэтэр итинник сүбэтин өйдүүгүнүй? Бу Туяра Марковна мин кылааһынньыгым. Бииргэ үөрэммиккит. Көсүөдэхпит өрбаа буолла. Аны бу Туяра эппитин курдук били бэйэ-бэйэҕин иитиһэн, аны гендернэй били уолаттары аҕабыт, кыргыттар буоллаҕына дьиэҕэ-уокка ас астааһыныгар, аны мин били улахан убайдарым үөрэххэ киирэннэр туохтуубун, хуруксуппун. Первый класстан ыла били Москваҕа сырыттахтарына, армияҕа сырыттахтарына хуруйабын. Ол курдук чэ бары олук-олук биле пидим курдук үлэлээхпит. Аны буоллаҕына туохха ити били буччут ийэлэрэ буоллаҕа ди. Онон буоллаҕына бу булка барыан иннинээҕи ас туһунан дьэ хаамай мииннээҕин, хаамай били сыалааҕыттан буһарар ийэбит. Окко барар ас эмиэ туһунан, маска мас кэрдиитигэр барар аһылык эмиэ туһунан били астанан астанар. Ону буолаана кыргыттар кыра сылдьар, иһин кыра сылдьар буоллааҥ дии. Аны буоллаана буччутуҥ таҥаһа барыта били хотуобай буолбакка барыта оҥоһуу таҥас. Тирии, сарыы, сарыыны били сарыы, тириини сарыы оҥорон, таҥас оҥорон булка били үчүгэйдик ичигэстик уонна буолаа кэбэҕэстик туттарга-хаптарга онно дьэ сырыы бөҕө буоллаҕа дии туох баар били быччыҥ күүс үлэтэ онно барытыгар удобнай гына сахалыы били биһи традиционнай таҥаспытын төрүт дьарыкпытын тута сылдьан ийэбит иистэнэр даҕаны астыыр даҕаны барытын үспүйдиир онно барытын кыргыттар көрө сылдьаммыт оннук иитиллибиппит. Дьэ, ити курдук иитии түү холобурдарын биһиги салгыы кылгас рекламаҕа тохтобул кэнниттэн кэпсиэхпит. Уордьаннаах ийэлэр сүбэлэрин итиэннэ үтүө холобурдарын реклама кэнниттэн. Саха Республикатыгар Бүлүү улууһун Баппаҕаайы нэһилиэгин 18 дьоруой ийэлэрэ биһиги республикабытыгар дьоһун дьону иитэн, үөрэтэн, үлэһит дьон кыннылар. Бүгүн бу биһиги анаан уордьаннаах ийэлэр диэн бу курдук аудио кинигэбитигэр өссө биир геройбут ытыктабыллаах Марфа Егоровна Федорова бүгүн биһиги бу анаан оҥорбут биэриибит кыттыылааҕа аһаҕас эфиргэ биһиги студиябытыгар киирдэ. Үтүө күнүнэн, Марфа Егоровна. Биһиги студиябытыгар кэлбиккэ эрэйэх улаханнык махтанабыт. Уонна дьэ, билигин Дьокуускайга кэлэҥҥин арыый даҕаны сэргэхсийдэҕиҥ буолуо ээ? Туоххун кырдьаҕастар туох балыыһаларга ыһыппытым онтуруйдар. Арыый сэргэх көрүкнэммиккин маладьыас. Дьэ, кыһын тугунан дьарыктанар буолаҕын? Билигин кыстыкпытыгар үктэнэн эрэбит, бараҥҥын баппаҕаайга оттон бука уолуҥ аахха тиийэриҥ буолуо дуу? Аты уолтан үрдүкү уолум баанай хаһаайыстыба. Ол дончо өйлөөх аныгылыы хотон туттубут. Онно астарын астаан биэрэбин, ииттэри уйабын. Ол астастаан күнү быһа буолар. Туга киһитэҕин дьэ? Ото ити кодулуоппун хайдаммын бөлөннөөн биэрдэхтэринэ астаан аһатабын. Дьэ маладьыас. Ол хаҕана бу Хэбиэскэй кэмҥэ оттон уон онтон элбэх оҕону күрүүс дии түбүгэ ханна барыай? Хайдах дьэ барытын үмүрү тутан, үлэлээн, хамсаан кэлбиккитий? Ол ылара ахтан аһыкка. Ол буоллаҕына туох. Маҥнай ийэм ийэтэ Дьэбдьиэй баар этэ, эбээм холобура. Эбээм ол үс оҕону кини көрбүтэ. Булааты уончаларыгар, чугаһыахтарыгар да көрөн аатын кыыһыгар барбыт. Онтон ото кэннинээҕи оҕолору оҕолору улаатаннар көрсөөннөр бэйэм уонна кэргэмминээн Семен Кирилловичтыын иккиэн хотоҥҥо үлэлээбиппит. Ол хотоҥҥо үлэлээбиппит ото иккиэн көмөлөсүһэммит мин ото үксүн дьиэҕэ үлэлии-үлэлиибин үлэлии-үлэлиибин дьиэҕэ кэлэн оҕолорбун көрөр буолла. Букаттан үлэҕэ бараргар улахан оҕоҥ кыратын көрөрө буолуо. Аны астарын, ол үүттэрин иҥин бэлэмнээн, хааһыларын бэлэмнээн барда. Бэлэмнэ. Окнама кэлэн баран астаан бэйэм аһатарбын астынам. Астынам. Оскуолаттан кэлэллэригэр холобура 12-гэ кэлэбин хотонтон. О кэлэммин ол аалыкпын оһоххо ууран баран аны бэйэм кэтэх сүөһүбэр таххааччыбын. Ити. Дьэ бука уон оҕо көрүүтэ истиитэттэн түбүгэ элбэх бөҕө буоллаҕа дии. Түбүгэ элбэх. Аа, ону дьэ хайдах Дьэ хайдах көрөн кэлбиппин билигин олох кыайан толкуйдаабаппын даҕаны. Ото көрбүппүн да ол үлэни кытта оҕолору көрөн кэллэҕим. Кытаанах оҕустук тутарыҥ буолуо. Холобур дети атахтарын таҥастарын сууттаран иҥин дьиэн оччолорго били школьная формаҕа араас ити туох маҥан саҕа аа маҥан саҕа иҥин ону хайдах дьэ ону дьэ көтүрэн ылаҥҥын туспа уйан бараҥҥын хасыарда тыҥарда биэскэ тураҥҥын били дөнньүн хасыарда өтүүктээн биэрэҕин ээ бэйэм оҥорор эбиккин дии бэйэм оҥорорбун сөбүлүүбүн ол кинилэр. Ол оннугар кинилэр атыныҥҥа көмөлөһөллөр. Сүөһүгэр иҥин сылдьыһаллар. Сүөһүгэ сылдьыһаллар. Ону то өтүүктээммин ол буһубуотаҕа хуйталаан хатаран бараммын обалденник сарсыарда өтүүктүүбүн. Бүгүн дьэ биһиги студиябытыгар бу Ытыктабыллаах Федора Спиридоновна Николаева, эмиэ герой ийэ кыыһа, история билимин кандидата олорор. Катерина Ивановна, эн бу наукаҕа үлэҕин эмиэ бэйэҕит сиргит герой ийэлэрин кытта сибээстээн суруйбуттааххын дии. Дьэ тугу бэлиэтии көрдүҥ? Туох уратылаах бу нэһилиэк этэргэ диэри бачча элбэх герой ийэни бу биир сиргэ уустаан-ураннаан төрөтөн, көрөн-истэн бачча элбэх оҕону таһаарыы уратыта арааһа туохха быһылааҕый? Так, мин бу итин бу наукаҕа киирэр буоллахха, маннык монографиям 2005 сыллаахха Санкт-Петербурга тахсыбыта. А так мин научнай темам буоллаҕына этническая экология хайысхалаах. Нууччалыы эттэххэ влияние промышленности на экосистему и на традиционную хозяйственную деятельность коренных народов вот туох Вилюйского округа Якутской области конце 19-го, начале 20 века диэн этэ. Манна буоллаҕына этноэкология диэн народ экологията диэн өйдөнөр буоллаҕа. Итиннэ буоллаҕына бу монографиябар биллэн турар материалларын туһаммытым. Дьонум киэнин бэйэм холобур полевой материалкынан. Холобура сүрүн дьарык бултааһын буоллаҕа дии. Сүрүн дьарык төрүт дьарык бултааһын, балыктааһын, Аны таба иитиитэ Бүлүүгэ холобур үгүлээт киҥин эбэҥкилэр буоллаҕа дии. Таба иитиитэ, асылгы иитиитэ ити барыта көрүҥнэр холобур киирэннэр материал буолбута. Аны туран буоллаҕына биһиги дьоммут бу 56 сыллаахха учуонай кэлэ сылдьыбыт этэ Киров куораттан научно-исследовательский институт охоты и звероводства диэнтэн Ол ол биһон алтаһыллаахтан холобур күн бүгүҥҥэ дылы квартал аайы сведение ол научнай институкка биэрэ сыталлар билигин. Ол улахан биллэн турар сүҥкэн научнай оруоллаахтар диэн этиэхпин баҕарамын бу нэһилиэктэр, нэһилиэк буччуттара. Онно мин өссө биири туһаайан этиэхпин баҕарабын бу бүгүн студияҕа кэлэн олорор ийэлэргэ чахчы даҕаны бу эһиги сүҥкэн оҕо иитиитигэр кылааккыт уонна этэргэ дылы ийэ быһыытынан истиҥ сүрэххит биһиэхэ бу анал нэһилиэги онноҕор ааттатар бэйэтэ улахан хайысха буолан таҕыста. Саха сиригэр бу Бүлүү улууһун Баппаҕаайы нэһилиэгэ дуо дэтэр нэһилиэк буолан таҕыстыгыт. Манна бу биһиги студиябытыгар кэлэн олорор дьоруой уордьаннаах ийэлэр Евдокия Игнатьевна эн Ытыктабыллаах Марфа Егоровна эн оруолгут олус улахан уонна бүгүн биһиги студиябытыгар герой Федора Спиридоновна Николаева кыыһа итини бу биэри хаҥата олус үчүгэйдик кэпсээн турар. Хам интриэнэ диэн бар уордьаннаах булчут Дьөгүөр Николаев, Ленин төбөлөөх уордьаннаах булчут Дьөгүөр Николаев үс уола үһүөн барым уонтан тахса оҕоломмуттара. Онон дьоруой ийэлэр кэргэттэрэ буолбуттара. Булбатта. Эһиэхэ тус бэҕэйтигэр Туя Марковна холобуралан көрдөххө, бу ийэҥ иитиитин оруолан билиҥҥи олохпор суолтата диэҥҥэ тугу кэпсиэҥ этэй? Ото мин бэйэм түөрт оҕолоохпун. Вот ол түөрт оҕобун иһин биир ийэм ийэм маннык түгэҥҥэ хайдах ханар этэй, ийэм маннык түгэҥҥэ тугу этиэ этэй диэн бэйэбэр ийэм миигин ииппит үтүө холобурун иһин биир ханаан кэлэҕин. Олох былааннанан санааһын буолбатах, произвольно бэйэтэ бэйэҥ мин ийэм маннык түгэн хайдах гыныа этэ эй диэҥҥин саныыгын. Ол аата ити билин эмиэ Екатерина Ивановна итини харбытын курдук холобурунан үөрэттии, такайыы, иитии да буоллаҕа дии. Оннук буолла. Аны дьэ ийэҕин кытта төһө чааста кэпсэтэҕиний, кинини кытта төһө көрсөҕүнүй, билигин Нам улууһун Таастааҕар баар буоллаҕыҥ дии. Мин ийэбин кытта күн өрүөрү кэпсэтэбин. Ону кэпсэппэтэхпинэ, химбих тугум эрэ итэҕэс курдук буолар. Онтон билигин бу буоллаҕына, кини сылга биирдэ Дьокуускайга кэлэр. Ол кэллэҕинэ мин кинини ылабын. Ол ыламмын дьэ культурнай хынньатабын. Концертка онно манна сылдьабыт. Сэргэхсийэр. Сэргэхсийэр. Бу биир нэдиэлэ, икки икки нэдиэлэ санаторийга киирэн таҕыстыбыт. Эмтэнэн, доруобуйабытын тупсарынан. Вот, ота атак кини билигин дьиэтигэр улахан балты бар олорор. Аттыгар уолаттара бааллар, биир өттүгэр кыргыттара бааллар. Инньэ гынан кини тоҕус оҕото төрдүөн баппаҕаайга олороллор. Алдьархай патриот дьон иитэн таһаарбыттар. Дьэ маладьыастар, чахчы даҕаны. Бу 11-ге 11 бииргэ төрөөбүттэн мин эрэ Намҥа олоробун, уонна биир убайым Ленскэйгэ олорор. Дьити курдук төрүт сирдэриттэн арахсыбакка дойдубут туһа диэн бу Бүлүү улууһун Баппаҕай нэһилиэгин аатта толорор Бүтүн Николаевтар улахан дьиэ кэргэн билигин оннооҕор бөһүөлэк аҥара буоллулар. Оттон уордьаннаах булчут Дьөгүөр Николаев аатынан анал уулуссаҕа кини сиэннэрэ уонна оҕолоро дьиэ кэргэнэ олороллор. Бүгүн Екатерина Ивановна бу уордьаннаах булчут Дьөгүөр Николаев сиэнэ биһиэхэ кэлэн олорор. Екатерина Ивановна дьэ бу сыллата эһиги Эһэҕит, аҕаҕыт аатын үйэтитиигэ эмиэ үчүгэйкээн инник дьаһаллары ыытаргытын биһиги биһириибит. Ити булчут күрэҕэр төһө элбэх киһи кыттар буоларый? Хас сыл көтө-көтө ити күрэҕи ыытаҕытый? Күрэҕи буоллаҕына быйыл сэттис сылын ити улуус баһылыга холобур бу үчүгэй проегы биттиэн Бүлүү куоратыгар буолбута. А так ол иннигэр буоллаҕына сылын аайы бу двоюродной аҕабын кытта бииргэ төрөөбүт балта Мария Егоровна уола Харлампьев Константин Харлампьевич иилээн-саҕалаан саҕалаабыта. Онтон дьэ сылын аайы холобур биһи дьиэ кэргэнтэн биирдии тыһыынчаны дьиҥинэн хомуйаҕын. Элбэх буоллахпыт дии. Антон бу Макар Макарович Яковлевтаах дьиэ кэргэттэрэ спонсордыыллар, Алмаза Набара спонсордыыр. Аны Бүлүүттэн буоллаана предпринимателлэр эмиэ Баппаҕайыттан төрүттээх председателлэрэ Акимов Александрдаах эгин итигирдик холобур туохтааннар сылын аайы ыыта турабыт. Ити благотворительность. Дьэм ити курдук үтүө дьон аатын билигин оҕолоро, сиэннэрэ үйэтитэллэр. Оттон дьоруой ийэлэр ааттарын эмиэ бу бэчээккэ, кинигэҕэ, биһиги бу аудио кинигэ кынаан уонна оттон күөх экраҥҥа эмиэ биһиги коллегаларбыт букаан оҥорбут буолуохтаахтар. Бүгүн биһиги студиябыт ыалдьыта дьоруой ийэ ытыктабыллаах Марфа Егоровна бука Саха телевидениетын каналын көрөр, радиоҕын истэриҥ буолуо хайдаҕый? Ээ, үчүгэй, ону көрөбүн сахалыыны. Үөрэҕим уоҕанньу уччалыыны билбэппин. Били мин буоллаҕына холобур ийэм аҕыс саастаахпар өлбүтэ. Ити. Ол түөрт балтыбынаан биэс буолан тулаайах хаалбыппыт. Ол миигиттэн кыралар бука бары бары манныктар. Ону баллаана бу Катерина Ивановна ийэтэ баар эдьиийим. Ол ийэбит өлбүтүгэр ол кэлэн көрбүтэ икки ыһы. Онон Бөдүөрүспүт диэн мин аа ынныктык махтанабын уонна үөрэбин. Сем. Дьэ ти билигин Марфа көрбүтэ биһигини. Марфа Егоровна ити эппит Федора Спиридоновната кини герой ийэ. Бу биһиги быйыл бу саас кинини баран анал улахан радиоочерк оҥорон турабыт режиссер Анна Пудованы кытта биһиги радиобыт көмүс фондатыгар киирбитэ. Ити билигин Марфа Егоровна этэн аһарбыт үтүөкэнник махтанар киһитэ бу билигин экраҥҥа көстөр. Герой ийэлэр үтүө сүбэлэрин алгыстарын кылгас реклама кэнниттэн тиэрдиэхпит. Биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Уордьаннаах ийэлэри кэтээн көрүҥ. Ийэ барахсан оҕолоргутгар тапталыгар тэҥнэһэр ханнык даҕаны океан дириҥ чүөмпэтэ тэҥнэспэтэ буолуо. Оннооҕор куйаар киэҥ иэнэ ханнык даҕаны истиэп киэҥ кэлитэ ийэ барахсан дириҥ тапталыгар тэҥнэспэт. Бүгүн биһиги ийэлэр күннэрин көрсө уордьаннаах ийэлэри ыҥыран олоробут. Саха сиригэр саамай элбэх дьоруой ийэлэринэн биллибит Бүлүү улууһун Баппаҕаайы нэһилиэгин дьоруой ийэлэрэ Евдокия Игнатьевна Николаева уонна Марфа Егоровна бүгүн биһиги студиябыт ыалдьыттара. Биһигиэхэ билигин ыйытыылар киирэллэр, баһаалыста истиэххэйиҥ. Үтүө күнүнэн аһаҕас эфир истэр дорооболоруҥ. Алло. Алло, дорооболоруҥ истэбит. Алло, дорооболоруҥ. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Истэбит. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Аха, бу Баппаҕайы нэһилиэк баһылыга Николай Егор Афанасьевич тиийдим. Ээ, Егор Афанасьевич, дорообо. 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 Истэбит. Баһалыста хаҥаран Егор Афанасьевич, биһи сибээспит бытааран кэлэр. Балтыларбын, аха, балтыларбын Екатерина Ивановна Туя Марковнаны. Уонна кинилэр ийэлэрэ Евдокия Игнатьевнаны, Марфа Егоровнаны, Федора Спиридоновнаны барыларын ийэлэр күннэрэ кэлэннэн эҕэрдэлиибин. Махтал. Уонна оттон кинилэр оттон өссө өссө да дьоллоох олоҕу доруобай буолалларыгар оҕолоро олуулара өссө да ситиһиини, сиэннэрэ ситиһиини уонна оттон киһи республикабыт баайа диэн оттон кини дьоно-сэргэтэ Сөпкө этэҕин. оҕото-уруута уонна оттон бу кэлэр кэскиллээх ыччаттара буоллаҕа дии. Оннук. Онон өссө да сайда үүнэ чэлгирии элбэх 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 сиэннэнэн республикаҕа итинник бу билигин бэйэлэрин ааттарын-суолларын биллэрэн элбэх оҕолорунан туохтаабыттарын курдук өссө даҕаны сайда туралларыгар баҕарыам. Алло, Егор Афанасьевич, оттон эһиэхэ бу Илбэҥэҕэ ийэлэргэ, дьуру ийэлэргэ аналлаах сквер баар диэн истибитим дии. Аха. Дьэти үйэтитии боппуруоһугар ийэ статуһун көтөҕүүгэ туох үлэ барарын кылгастык кэпсиэҥ буолаарай эһиэхэ? Атын Истэбит. Ото бу биһии нэһилиэкпит баар суох баайдар атын норуота уонна оттон баар суох киэн туттарбыт оттон тигиру ийэлэрбит. Сөпкө этэҕин. Инньэ гынан кинилэри оттон бу үйэтитэргэ диэн сквер такаатын туох оҕус оҥорон туруордубут сквербитин фонтаннаан эҥиннээн. Тыы, нэһилиэккэ нэһилиэккэ дьикти дии, бастакы фонтан. Барыахпыт диэн баар. Дьэ маладьыастар, биһиэхэ махтанабыт. Уонна оттон ити холобур нэһилиэк таһымыгар фонтаннаах итинник сквер диэн бука сэдэх буолуо. Бу көрдөрөр эһиги нэһилиэккит баһылыга кэскиллээхтик үлэлиирин уонна ийэ үрдүк аатыгар сүгүрүйүү бэлиэтин. Хаһан баҕарар итинник сыһыаннаһар нэһилиэк, итинник сыһыаннаһар дьон баарын тухары оттон ситиһии, сайдыы баар буоллаҕа дии эһиги санааҕыт. Оннук Алексеев Станислав Федорович бу туохтаабыта эскизтээн хайаан үчүгэй баатык фонтаннаан оҥорбута биһи герой ийэлэри кытта мустаммыт массыынанан бараммыт хаартыскаҕа түспүппүт былырыын аһыллыытыгар үчүгэй баҕайы долгутуулаах баҕайы этэ. Аны үчүгэй диэн ол тохпут ол фонтаннары ол сквердара буллаҕына ханна дэриэбинэ кытыытыгар турбат хас биирдии киһи барар кэлэр хуолун кытыытыгар онно саамай көстүүлээх саамай көстүүлээх хим бир ол скверинэн киирэн ааха олус үчүгэй дьон барыта көрдүн диэн ол онно биһиги герой идэрбит хаартыскалара барытын хаачыйтык онно турар биһиэхэ өссө ыйытыы киирэр баһаалыста истэбит үтүө күнүнэн Алло. Дорообо, эһигини истэбит. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Бу биһи мама эдьиийэ Евдокия Игнатьевна кэлэн олорор эбит. Мама көрөн наһаа үөрдэ. Бу мама буола первая группа инбэлиит сүүрбэ сыл буолла. Ону эдьиийин көрөн ынырыктык үөрдэ. Мама буола Татьяна Никитична диэн. Ты ханна олороруй? Бу куоракка бар билиги. Ээ, бу көрдө экранынан. Көрөн олорор аһаа. Олус үчүгэй. Уонна балаанна бу аймахтарбыт буолуо, мин үчүгэйди билбэппин. Холобура, аха. Уонна балаанна туох диэхпиний бу эдьиийбэр Дуняҕа, Дуня диэччибин миин билэр буола. Мин Марфабын. Уонна бу ким Катя мааматын Федора Спиридоновна. Федора Спиридоновнаны уонна бу Марфа Егоровнаны. Егоровна эми мама аймаҕа быһыылаах хайдар ини курдук туохтуур хаатар саҥарбат дии. Итинэн барыларын ийэ күнүнэн кэлэн иһэринэн итии истиҥэҕэрдэ тиэрдэр мама. Олус үчүгэй. Өссө үчүгэй уһуннук олордуннар. Дьэ үчүгэй. Кырдьык Марфа Егоровнаттан эдэр хааскар үлэ бөҕөн үлэлээн ааспыт киһи буоллаҕыҥ дии. Ити баар бэйэтэ биир үйэҥ арын кэмэ. Ол туохпар биоһоммор пенсия таххамма уурайбыт. Ону адылы үчүгэйдик үлэлии сылдьыбытым. Чэйин оттон үрдүнэн дайааккатым. Эйигин отто бастыҥ ыанньыксыт этэ диэн кэпсииллэрин истэн турабын. Чемпион. Аа, ити бар дьоннооҕор чемпион ыанньыксыт. Ыанньыксыттар. Дьэ, ити кэмҥэ оттон кэргэниҥ тугу үлэлиир этэй, оҕолоргутун кытта дьэ от үлэтигэр бука миккистэххэ тахан буолуо? Аан маҥнай кини били эдэр эрдэҕинэ булчут буолта. Онтон арыый улаатан баран сылгыһыт буолбута. Онтон миигин кытта холбоһон баран хотоҥҥо киирбитэ. Били оҕолор оҕолонобут, иҥниибит, ону оҕолор элбээн эрэллэр, онно көмөлөһөн көмөлөһүөм диэн. Иккиэн ыанньыксыт буолбуппут. Буолбуппут. Онон көмөлөсүһэммит да оҕолорбутун үчүгэйдик көрдөхпүт. Оннук бөҕө буоллаҕа дии. Уонна балларта билигин 32 иэннээхпин. Хос сиэним 13-тэр. Өссө да билигин биэс аата этэҥ аһартахтарына оҕолонуохтара. Оннук эрэ буоллун дьэ. Ыал буолбуттара. Онон ата оҕолорунан, сиэннэрбинэн дьоллоохпун, уонна үлэбинэн эмиэ дьоллоохпун. Оннук ээ. Ол оскуолаҕа үөрэммэтэҕим, ото миигин айылҕа ол сүөһүлэтигэр анаабыта буолуо уонна элбэх кыра оҕону элбэх оҕону көрөрбүн ону анаабыта буолуо үөрэҕим суох. Ол ийэбит өлөнү үөрэммэтэҕим. Оннук ээ. Уонна оттон балтыларгын барыларын үөрэхтээбиккин дии. Балтыларбын барытын үөрэхтээбитим. Ити. Эрдэ эрдэ биирбэр ыал буолбутум. Оннуттан үлэлээммит иккиэн ол хаччы били үөрэххэ манна үөрэннэхтэрэ куоракка бары. Дьэ үчүгэй. Бары үөрэхтэнэннэр билигин дьэ биэнсийэҕэ олороллор. Дьэ билигин бу хааскытыгар кэлэн олорон эдэр ийэлэргэ Евдокия Игнатьевна, Марфа Егоровна туох сүбэ-соргу этиэтигитий? Билигин оттон оҕону иитиигэ балачча уустук кэм дигинэн үйэбит уларыйда, олус тэтимнээх кэм, ол гынан баран били эт-сиин үлэтин ылан көрдөххө быдан чэпчэки буоллаҕа диһигинээҕэр. Сүбэҕин истиэхпитин баҕарабыт Евдокия Игнатьевна. Оттон эдэр ыаллар эдэр кыргыттарыттан оҕону үчүгэйдик иитэллэригэр наһаа ачаа иҥин гыммакка ачаа оҕо наһаа киһи тылын истибэт ону үчүгэйдик иитэн үөрэхтээх үлэһит дьон гыналларын иһин баҕарабын уонна доруобай буоллахтарын наада. Оннуттан дьиэ кэргэн иһигэр ийэлээх аҕа бэйэлэрин сыһыаннара, оҕолорун кытта кэпсэтиилэрэ эмиэ дьоһун суолталааҕа буолуо. Марфа Егоровна туох анаалааххыный? Ото мин эдэр ыалларга этиэм этэ. Кинилэр билигин отон наада олуонча буолбатар иннэптээхтик оҕолоннуллар. Ону сорох ыйга оҕоломмоттор кыайан аҕыйахтыы оҕо. Билигин дьэ саат диэн дьаалар диэн көмө бөҕө, хаччы бөҕөнү ылаллар оҕо көрөллөрүгэр былыр биһиэхэ оннук суох этэ диибин. Онон кинилэргэ сүөһү ииттэннэр оҕолорун сүөһү хахалыы аанын аһатыахтаахтар диибин мин. Наһаа үчүгэйдик эттиҥ дьэ чахчы даҕаны. Ити баллааны маҥаһын аһынан аһаабыт оҕо хороҥку ырыган хачаайы буолар. Буолар. Онон баллааны сүөһү ииттэннэр оҕолорун хахалыы аһынан аһаттыннар диибин. Уонна ото доруобай буоллуннар оҕолорун оҕолононнор үчүгэйдик көрдүннэр дьыссаат көмө баар кинилэргэ. Дьэ ити курдук уордьаннаах ийэлэр үтүө алгыстарын, сүбэлэрин биһиги ылыныах тустаахпыт. Хайдахтаах курдук бу олоххо бэлиэ суолу ииһи хаалларбыт үтүөкэннээх ийэлэр бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттаатылар. Отто Екатерина Ивановна эн Баппаҕаайга олорор дьоруой ийэҕэр билигин эмиэ эҕэрдэ тылын тиэрдиэххин сөп. Ийэҥ бука эйигин сэҥээрэн олорор буолуохтаах Федора Спиридоновна. Күндү ийэбэр Федора Спиридоновнаҕа бу Дьокуускай куораты тэҥҥэ олоробут, баҕар табылыннаҕына сотору тиийиэм эмиэ уоппускалан. Отон көрөн олорор буоллаххына бу балтыҥ Марфа Егоровналыын хаамай ытыктыыр бииргэ балыыһаҕа бииргэ үлэлээбит герой ийэтэ дьүөгэтэ кэлэн Игнатьевна кэлэн олорор туйаараны көрбөтөҕүн ырааппыта буолуо онон эҕэрдэ Дьэ, күндү ыалдьыттарбыт, бүгүн биһиги эфирбит бүтүүтэ эһиэхэ үтүө баҕа санааны кытта биһиги ыалдьыттарбыт киирэллэр. Онон дьэ, аһаҕас эфиргэ билигин студиябыт аанын кэтиибит дохсун тыстыһанан биһиги радиобыт директора Николай Гаврильевич уонна тыы бу Марфа Егоровна уолун киирэн кэллэ дии. Самай кыра уола. Тоҕо үчүгэйэй? Манна олорор. Дьокуускайга. Эҕэрдэлиибит уонна кытаанах доруобуйаны баҕарабыт. Куруук маннык курдук үөрэ көтө сылдьан. Онон бу биһиги редакциябыт аатыттан уонна компаниябыт аатыттан маннык курдук дискэлэри туттарабыт. Уонна бу маннык курдук Бу бэйэлэрин тустарынан аудиодиска уонна сибэкки дьөрбөтө. Бу биһи дирекция бытаатыттан. Уонна Марфа Егоровна уола. Ким диэҥити? Святослав киирдэ тыы тоҕо үчүгэйи. Святослав эҕэрдэ тылгын тиэрдиэххин сөп. Святослав манна чугаһа. Марфа Егоровна уонна диибин Евдокия Игнатьевна. Игнатьевнаны иэлэ күнгэннээҕэр билиибин. Онно манна бар иэлэр эмиэ. Аҕарабын дьолу солгуну. Махтал. Уонна эбэрдигэ бутуна. Бу курдук хайдахтаах курдук үтүөкэн түгэни ийэ барахсан чараас дууһата бу чааска бу мүнүүтэҕэ махтал төһөлөөх долгуйбута буолуой Марфа Егоровна уолун киирэн туттарда сибэкки дьөрбөтүн тыы маннык элбэх сибэкки биһиги студиябытыгар хаһан даҕаны өссө киирэ илигэ дьэ оҕолор ааттарыттан Туяра Марковна түмүк тыл этэн кэбиһиэххэ Күндү эфири уонна бу эфири көрөөччүлэри, истээччилэри барыгытын күн күбэй ийэлэри барыгытын биһигини билэр дьоннор барыгытын бу үүммүт ийэ күнүнэн итити истиҥник эҕэрдэлиибин уонна олох ыараатта диэн санааҕытын түһэрбэккэ оҕолонуҥ, иитиҥ, үөрэтиҥ. Онон күндү доҕоттор, бу сиргэ ийэ баарын тухары олох баар. Учуутал үөрэппит оҕолорунан, поэт бэйэтин хоһоонунан, оттон ийэ барахсан оҕотунан кини аата дьоһуннаахтык ааттанар. Бүгүн биһиги студиябытыгар кэлэн олорор ийэлэр бука бары дьоһуннаах дьону Саха сирин сайдыытыгар иитэн, үөрэтэн таһаардыннар. Уордьаннаах ийэлэр, эһиэхэ ис сүрэхтэн махталбытын тиэрдэбит. Дьоллоох буолуҥ, соргулаах буолуҥ. Булбат да.